Ежегодно 21 февраля у памятника основоположника абхазской письменности, народного поэта Абхазии Дмитрия Гулия многолюдно. Политики, учёные, поэты, писатели, студенты приходят к памятнику возложить цветы и ещё раз вспомнить о вкладе народного поэта в становлении письменности и литературы. Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа, сара сгәанала, иахьатәи аамҭа азыҳәангьы, иахьатәи 21-тәи, 22-тәи ашықәсқәа рзыҳәан ҳазҭоу азы, иахьа уажәраанӡагьы инагӡаны, ари ауаҩ иҟаиҵаз, иҟаиҵаз ахә ахьынӡаҳараку инагӡаны иҳазгәамҭаӡац ҳәа сгәы иаанагоит, иҵегьы аамҭа ԥхьаҟа ицацыԥхьаӡа, хымԥада, аҭоурых адаҟьақәа рыҟны иҵегьы ҿыц аартрақәа ҟалоит ҳәа агәаанагара сымоуп. Филолог отмечает, что Дмитрий Гулия внёс неоценимый вклад не только в язык и литературу, но и в изучение этнографии Абхазии, уделив особое внимание традициям и быту абхазского народа. Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа даараӡа иџьабаа ӷәӷәоуп, сахьаркыратә литератураҿы мацара акәӡам, ара иӡбахә анаҳҳәа, лассы-лассы ашкол хәыҷқәа рыҟноума, мамзаргьы, ну, еиҳараӡак ашколқәа рыҟны асахьаркыратә литература абду ҳәа еиҳараӡак ихьӡ азгәарҭоит. Аха Дырмит Гәлиа ихьӡ адҳәалатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, зегь раԥхьаӡа иргыланы, аҭоурых аҟны, аҵарадырра ашьаҭакраҟны, абызшәадырра аҭҵаараҟны, раԥхьаӡатәи аҩышьаԥҟарақәа разгәаҭараҟны, раԥхьаӡатәи агазеҭ аԥҵараҟны уи инанагӡоз афункциақәа даараӡа ирацәан, уаҟа ианылон, хымԥада, асахьаркыратә литературатә ҩымҭақәагьы, аха уи мацара азыҳәан акәӡамызт, ас еиԥш иҟаз агазеҭ зыԥҵазгьы, уи иаԥҵан ауаажәлар, аԥсуа жәлар еиҳараӡакгьы аинформациа рылаҳәара, хымԥада, уи даараӡа иуадаҩын аҟаҵара, аха Дырмит Гәлиа илиршеит уи аамҭа азыҳәангьы иивагылаз аҵарауаа, еиҵагылоз аинтеллигенциагьы даараӡа ицхырааит, иара ицхрааит, хымԥада. Директор Литературно-мемориального музея Дмитрия Гулия Светлана Курсай отметила, что обычно 21 февраля широко отмечается в культурном мире страны. Но пандемия COVID-19 внесла свои коррективы. Многолюдные памятные вечера пришлось сменить скромным возложением цветов. Но как только эпидобстановка стабилизируется, памятную дату продолжат отмечать масштабно. Традициала ушьҭа нас акыр шықәса раахыс ишаԥу еиԥш иахьа Дырмит Гәлиа имшира азгәаҳҭоит, абра ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҳҵоит ҳәа ҳааит. Ари нас традициа бзианы иҳамоуп. Ҳара аԥсуаа, аԥсуа жәлар зегьы ҳҿахәы зҳәаз ауаҩы, иахьатәи аамҭазы нас иара ихаҭара иаҵанакуа ари зегьы ирдыруеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсуа бызшәа, иара иԥсҭазаара зегь зызкыз, аԥсуа литература, аԥсуа культура, аԥсуа театр, абри зегь аизҳара Анцәа иаиҭаат. Иахьа аамҭа даара иуадаҩуп, иҟоу жәбоит, аепидемиа, убри аҩыза ҟалеит нас аҭагылазаашьа, есышықәса Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҿы абри амш ҷыдала иазгәаҳҭон. Ари амш аҽны ашәҟәыҩҩцәа, аҟазара знапы алаку, аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа хыԥхьаӡара рацәала аҩны еизон, аха иахьатәи аамҭа азыҳәан ашәарҭара ыҟоуп азы, ҳара нас абра иахьа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҵаны, ганкахьалагьы ҳаҭамыз ҳәа наиаҳәаны, абас нас ари амш азгәаҳҭарц ҳгәы иҭоуп. Абзиара шәымазаат, иахьатәи амш зхамышҭыз аԥсуаа зегьы-зегьы. Через 2 года, в 2025 году, со дня рождения народного поэта исполнится 150 лет. Эту дату народ Абхазии должен отметить масштабно. Особенно это будет полезно молодому поколению нашей страны, отметили собравшиеся. Анастасия Никонова, Торник Амичба, Абаза ТВ.